Ti. Možemo. Tu, ti! Sam ideš! Padnje! Bliže! Leđa mala imaš, leđa! Može! Daj tuga ispred! Bravo! Paole! Gledaj! Moraš iza Jugi, tu je Luka, moraš iza, ajde ovako, da. Linija. Levo, pomeni se. Ajmo bliže. Igore, može biti čas. Ajde Luka! Jako, bravo! Preko! Ostani Pića! Ajde! Ostani Piki! Vadije! Bravo Leko! Jajte, bravo! Sam! Bravo, Berić za pritisne, bravo! Ako ovo priđe nije bilo. Da ti ga pišće ovo. Daj, digni se! Hej! Dođi van! Nego, više! Sam! Može, može! Bravo! Može, Pećo! Niže! Bravo, Gati! Bravo! Dobro! Vrati, jes! Bravo, evo je! Ode! Čekaj me! Luka! Piki! Bravo! Bravo, igraj! Ovaj tvoj! Ramana preko druga, Dođi jedan! Ja! Diže! Neka si! Evo, Viki! Evo, ajmo skitanj! Ajde! Odi žogu! Ajmo dalje! Evo, pića. Evo dalje, igraj! Ajmo, igraj! Dole, ide lopta, 60 metara može. Igraj! Leko, ej! Čiro! Leko! Leko! Igraj dalje, samo igraj! Leko, ti ćeš!
Vrba, ti si! Marcel! Marcel! Već ovdje! Ajmo, ideš, Miki! Neko! Jordi! Mihajdi! Pustaj! Right side! Izađi, potok mi gleko, ej! Nema to! Vrba! Ajmo, Mladenović! Seti golmana! Letko! Čine, Krniću! Ajde, nosi, ajde! Ej, ovdje je mali! Ajde, mali! Gledaj loptu! Evo je! Nećo! Jure, gledaj van! Tiši van! Ništa! Bravo! Evo je! Idi, gati! Gazi! Dođi, Aljo! Ajmo dalje, bravo! Ajmo! Čekaj malo! Bravo, Luka! Gledaj gore! Slušaj! Ovaj na prvu ide van i ovaj ide na 16. To mora biti... Kad njemu gore, Mladenović! Puno nam treba dok se na mjesto! Panika! Daj! Nastavi! Evo je! Luka! Dobro, daj! Luka, on je levo probao prvi pas, daj! Čekaj, Dino! Omeri Pavića! Ništa opet! Kreni oko, idemo u druga strana! Deno! Bravo! Ajmo gore za lopto! Sam puša! Ide Luka, odlično! Červa! Čerma! Jako, Boke! Neka na Miki, neka pas, kraj! Ajmo dalje! Stiže tamo, Stipe! Dođi dozdo! Ko? Bravo, 9! Bravo si! Prvo! Dičak uči!
Dobro ide, ajde još malo, ajde. Probaj oko, ovdje Fanta, ajde Fanta igra. Ej, kak stojite, vi dva, ej! Okej! Nemoj njega dati! Ček. Vidica, ti da služi se. Opa! Sipe! Evo je, zadej. Ovo je sam. Bravo! Ajmo kam! Bravo! Pazi! Može linija! Naša najtiri. Jeps. Dijagonala! Leko! Ej, Leko! Pusti je! Leva! Ja! Leđa! Hoće meni da hoće slobodno mi. Babiša igra! Eta lako je pojelo. Golman! Ova igra! Pomeri gore! Ajmo, Amar! Jasno ruka, Luka! Uvedi go igra! Rano, Ante! Ajmo sad! Rano! Idi, viće, hoćemo Jure! Leko! Leko! Neće, viće! Petek! Zako, pas, Ajde uzimaj, damo gol, ajde! Raspored! Dani, jedne lopte! Jure! Ajde levo, Onda na stranu! Odigrat na stranu! Ajmo da stavimo Mladenovića isto! Iza lopte, ej! Leko igrača uz! Stipe, imaš levo, Stipe! Znači, Mladenovića, gledaj! Amare, otvori taj njega, Dva, Ante! Neće imat! Leko igrača, imaš, Leko! Pazi! Dok ide centra šut na drugu ovdje, ej! Linija 16! Nećo! Červa, dva imate! Stipe! Znači malo! Više! Nastani! Evo ga sad! Sad imamo! Tako! Ruka bila sudija! Brže igrača, Kino! Kino! Ajmo, Krliću! Krliću! Drži 16, stalo! Pazi prije!
Miri! Amen ti! Polako, polako! Ide Miki! Uđe! Evo ti ga pišće! Idi Ano do kraja! Bravo Ano! Isto! Jaka! Jaka! Vukoviću! Zaleti! Odelović! Odnosno iznad šova, ajde! Kad krene! Ajmo! Ruka! Ajde, daću mi, ajde, priđeš još malo, ajde! Stani gore, visoko, bravo, Krišćan, gore! Evo, Beli! Reko! Reko, Stipe, sam! Stipe, sam! Tako, Krišći, bravo! Ajde, Reko, druga! Neka je! Bravo, Stipe! Reko, desam. Če ne moramo igrati, ja ih igraj duga. Otvori, otvori. Otvori, papki. Otvori sam, malo igraj. Hoći neko, Reko, desno. Malo. Hajmo tu, brži! Preko golmana! Donesi je, papki, upecaj ga, papki! Stavi sa. Ajde sad, brzo, Amane! Papki! Papki! Nadalje! Dino, bliže s ovim gradom. Bliže. Ajde, ovo tebi. Bravo, Arjo, bravo. Jedre me, vrstije više iza odbrane, jedre me. Penale 5, ajde. Viki, aj brže postavi tu Fanka. Fanka. Ajde. Sada damo gol, ajde. Hvati rade blokove ovdje. Njega. Dobra. Vrati! Izađi gore, Reko! Neće, ne more se skupiti grema. Tako, Stipe, stani! Koji minut? Neka iza! Ajde, Reko! Gazi! Jebra naša! Sam! Čekaj! Vadi je! Van! Ajde, gledaj gore.
Daj Ita se različi. Mume! Čekaj! Stupi se! Izađi van, Petek! Renato, izađi van! Druga lopta! Korekcija, dobra. Ajmo, druga lopta! Ti papke! Dobro ide, diži još malo, bravo Miki, bravo Fišća, bravo Piksi. Bravo Dinča, ajde. Svi zajedno još malo, ajde. Ajde. Blizu tu igraču, blizu. Probaj ispred njega. Nema nazad! Gotovo, čekaj. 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 Otvori gaš! Zajdi malo, Tako, znači ovdje, Miki! Bravo, Zađi sad, na centar! Na centar! Ne sme tu do kraja! Do kraja! Bravo! Bere, sam! Ređe, Dinča! Bravo, Pele! Stani tu! Pođi! Izađi! Povodine! Pazi na deset! Leđe, vreme! Ovdje ideš! Gledaj špice, ej! Ovdje! Dino! Igraj! Alo! Neko. Neko! Ciro! Ti Leko, ej! Leko, leva! Gojko, bravo! Daj mu loptu! Ajde! Bravo! Dobro, ajde! Dobro, Beni, ajde! Nema izlazi odavde, ej! Dinča, leđa, dolazi! Leđa, Dinča! Bravo, Miško! Izađi van! Čekaj, je vreme! Čuvam ti leđa, slobodno! Izađi van! Biži se gore! Ajde! Dobra! Dobro! Gađaj prema gol! Dobro! Ajde! Imao si to neki. Puka. Ruke!
Napred! Daj! Preko! Wow! Preko! Preko! Mirać! Igraj dalje! Igra odmah, pači, otvori! Mora priđemo, Amane! Hej, ti, Jure! Kad je? Aman! Zađe mi zove! Imaš isto! Jebe! Može! Do kraja! Eto! Namesti mu se! Namesti se! Prosto Miki! Luka, pregloboko! Luka! Miki! Dobre, vrati! Ajde, igraj malo! Borni se! Idemo Kiriću! Evo ga! Daj! Vadje! Leđe malo! Biraj! Idi! Bravo, lepo! Više! Daleko, hej! Leđa mala! Napred, bok! Sada imamo! Prvi pas! Evo je! Ajmo sad! Dinu! Još gore! Ajde! Još jedan! Prvo! Slobodno, Miran! Bravo! Bravo, Amane! Ajde! Hej! Let's go! Leko! Jure! Čekaj, Jure! Leko! Pusto! Mira, bravo! Dalje! Igraj! Ej, ići! Jure! Evo, sad može! Ide Luka! Ajmo sad! Idemo sad! Mirno, pas! Mirno! Pečo, nazad, Pečo! Aljo, uđu igrača i ne radi. Znači pre ne u prckanju pola mesta. Odmaraj. Mirno. Uzmi vas. Leko, zatvori! Sam! Ej, opa! Na preček! Ja! Može, Viksi! Opa! Dobro, bravo! Pista!
Ostani gore, Pero, ajde damo gol. Vučić, ajde. Ja ću ne teško, ja. Zaži, digni gore, ajde. Na drugu loptu, prvi plan! Iza njega! Bravo! Još! Bravo! Joj! Ovu sada ne. Patke! Patke! Ajko, zatvori rekao! Petek! Evo ih sad! Stigu! Jesi! Petko! Sad sigurno! Evo Matjašić! Matjašić! Matja! Dođu! Ante, priđi! Leća! Jure! Ruka! Nije, igraj! Okreći! Tu! Panta! Možeš ići! Leđa mala! Ideš prostor, Jeme! Evo ih sad ovdje! Baš par! Bravo! Ajde! Čekaj, Miri! Neko tu ostani! Duga, Miri! Napravi! Dino! Još uze, samo je lopta! Dino! Ajde! Renato, Petek! Nemojte da vam Leko čuva igrača vašeg! Odmah priđi bliže na igrača! Samo povratno i prvi plan. Ajde, skupi se, bliže tamo. Ajde, probam Deđo! Jure, bliže Jure! Uđi unutra! Probam Deđo! Kači! Još! Gadi kroz! Dalje, Dobre, vrati, nemesti! bravo! Odlično! Ante! Viki! Spit! Ajde neko, traži je negdje neko! Dođi, kola! Čekaj! Opala! Ej! Leko! Idi! Bravo! Leko, hej! Leko! Dalje, dobro, dalje igra! Ajmo Ante, odrezaj! Ajde, idemo jedno! Leko, iza! Leko! Igra! Bravo, Jure! Dobro. To, brate, jedna mi za leđa što igrač i mrtvo lado sluče to. Petko! Stipe! Bravo! Šire na gol! Šire, tako! Ajmo sad! Veri Kiričiću! Dobro, bravo, ajmo samo štit!
Ej, tu! Bravo! Tu je! Šire! Grliću! Ej! Čekaj, Petko, sačekaj malo, Petko! Nazad! Igra Červa! Beko! Bravo! Gore, više! Ulozi bre! Nemoj! Pas! Opla! Idi kako! Ne mora po svaku cijenu. Bravo! Beko! Vadije! Odličan! Znači van! Zavrtite Pixi! Bravo, še! Ti moraš tim do kraja! Okolo, Dino! Otvori! Evo ga Marić! Ide na to! Zanjo! Ej! Nosi! Nosi gore! Janka, Janka, samo si tamo! Dino, još uže! Dino, još uže! Bravo!
Drži iza, pati selekcija! Druga Pele mora. Petko! Gole! Prva! Bravo, Stipe! Bravo! Ej, obrni se. Hoće ja dimšem na nogu, mi naši sprem. Leđa! Bravo, bravo, ček! Bravo se! Neka! Nađi! Neka! Donesi još pa idam, donesi pa idam. Ajde, Niko, ajde! Dajte kleđa, Petek! Ti se, Jure! Popki odmah! Daj napad, ima Sad ćemo promijeniti Renato! Evo sad! Umjeram! Izađi! Izađi! Ajde, slobodno. Opet, opet! Probaj, Pixi! Između Miki, ajde, ne vidimo, Pečo!
Ajde, ajde. Sam! Bravo, Šermo! Jaka ide! Ajde, ajde, ajde! Ajde! Zači! Zači van, još! Na prvi pas, Da! Piše žene! Ej! Imaš opet njega, Leđa, leđa! Miki, Miki, odlična! Ajmo Miki, evo Miki! Dobro bilo. Dobro bilo. Vrhun. Zakačio sam petom da. Čao! Idjat, idjat! Kakja! Ovdje! Polako! Ponesi Amane! Ima nas! Slobodno Amane! Leđa! Polako! Tu odmara! Mirno! Sad izađi ovako! Nema, vidi levo čeka! Ej! Vidi druga! Ajde još! Ajde, prva! Ej! Bravo, Pene! Bravo! Ej! Ajde, odmori, Bravo, bravo, bravo. Evo ja! Na levu, polako!
Bravo, Anja, bravo, Pele, Luka, bravo. Između, Miki, ajde levo. Evo je. Ništa opet. Završi, završi! Tako! Može Beli, može Beli! Ajmo dubina! Miki, malo levo, Miki! Eto je, bliže! Bliže! Tu je! Može! Eto! Pusti mod, tako! Prva! Bravo! Staviš! Bravo! Bravo, Pavića, bravo! Bravo, Miki! Većo, bliže! Većo! Samo na pola! Renato! Vrba desno, vrba malo! Ajmo! Genio, priđi vamo si, Dino! Bravo! Fanta! Okolo, izađi! Levo čuvaj! Dađi, levo čuvaj! Čekaj sad! Čekaj! Sad ga uvedi! Ajmo, diži! Evo ga! Bravo, Beli, bravo, Miki! Bravo, Miša! Evo Miki, Evo je! Miki! Miki! Alo, levo ti, Miki! Doma! Ja ću preko! Hoće. Linija! Pomeraj! Daj! Tako, bravo! Niže! Bravo! Tako! Između, Miki! Bravo, te! Levo, Luka, levo! To! Može, Pele! Bravo! Jako! Evo je! Prvi pas! Još! Bravo! Sad ne Aman, Dino! Tako. Evo ja, man. Dobro. Lako, bravo. Isto, Pamke! Beži, Miki, evo ja, mane. Veža! Bravo! Bravo, Pele, vidim. Morao sam u prve, ne mogu sve. Ajmo ja. Jedan. Prvo. Bliže. Sve, Miki! Bravo!
Mijenjaj! Viki! Pika, ja glav! Daj, Viki, ne! Central, Viki! O, jebe me. Mekše, Jeremi! Sad, malo! Ne leti, pišća! Stupi sad nazad! Vidite malo! Pazi između, Omane! Može se isti, može! Evo je Pele! Ajde, Javki, boli, sigurna! Ajmo gore! Tako je mali! Meske! Ne, bre! Niki! Evo, ga što? Jale! Izaj! Jebem ti!
Aljo! Pa jebem ti sve, jau! Jebem ti majku! Živi! Luka! Maš ti ne! Aljo! Miki, ajde Miki! Tako bre! Jao! Ej! Vina! Skupi visoko! Ajde, vele, vele! Miri malo! Ej! Leto, pusti ga! Hodaj se, čekaj! Javi se! Ajde malo! Liza! Aj snimimo vremena, aj! Polako, mali. Laki! Pišća, aj pišća. Dobra. Spiri, spiri! Ajmo ostati ovdje, ajmo Luka! Ajmo Luka! Gore, ajmo! Bliže, bliže! Tako, jebove! San! Gotovo, gotovo! Jedan! Usko! Pusti bok! Ade, ti gore! Znači, kad smo obrali 4-2-3-1. Na jednom zadnjem presa kod nas. Ajde, dođi. Luka! Luka, stani! Stani! Bravo! Aljo! Čekamo, potpuno svi! Ajde! Luka isto, Luka! Ajmo dalje, ajmo! Drži! Ajmo još, nema stanja, ajde! Luka, stani malo, stanite malo, to je! Amane, na špicu! Bravo, Laki! Stani tu, ne pomeraj! Pomeraj za mnom! Bravo, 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 ajde!
Gle Mikija. Miki, dođi vam. Okolo! Daj, može Luka, može, evo je! Dobi ga, jale. Pivo, pomeraj! Liniju gledaj! Liniju gledaj! Ajmo, ej! Dva ima. Piša, ne vrame, piša. Piša, evo ga mene. Sam. Izađi! Luke! Sam! Leđa! Gor! Opa, laki! Jedan na jedan, Laki! Imaš jedan na jedan! Metar, ajde! Sredi se! Prva! Dođi, Luka! Bravo! Eto je! Dobra! Opa, do druga, bliže! Blizu vas dvojica, Slaviša, blizu Amane. Imaš ga gore. Moraš levo, Lazare. Stvorio. Gledaj ga. Haj, Luka! Luka, gledaj. Loptom! Bravo! Može! Hej! Bravo! Na trećeg! Bravo! Luka! Sada unutra vaša Zorica! Ne! Piša! Ne! Dobra! Ništa do kraja! Amane, vidi ga! Leđa upravo fiksno! Mićo! Odmaraj!
Doj sam! Reakcija, prva, Petko! Hej, idi! Daj ga! Nađi van! Ja ne stojam. Uvijek ima kao jak. Laki nas, laki. Ne ukopno sada. Dobro da Još jedan! Laki! Nik, van, nik! Van, nik! Nik tu, prečo! Šuti nešto! Desno! Svi su druga, sad, već! Niki! Bravo! A jebi ga, vi ovdje preskočili. Jebi ga stigo nikad ni ja niti. Tele! Ako ide na njega, Petko! Petko! Idi me sve! Leđa! Hajde! Leđa, daj! Ne! Bravo, Đole! Mene on masira da pao. Bri! Hajde! Može! Široko je! Prelaza. Laki. Ajmo svi osim ove koje, ajmo. Vi samo već priča, naši. Igrač ovdje, ko nema igrača.
vrati se nazad, Kećo. Samo igrača manje. Nosi, mali, nosi slobodno. Luka, polako. Samo nek ide pas, Mariša. Imamo igrača više nije. Čekaj, idemo. Stari na centru, gore na kočku. Luka, pritisak! Dobro je, ej, Laki ideš gore. Ej! Ti si s njim. Pećo! Bliži, dobra! Čvorišta, viške! Boljica! Laki! Laki! Mali! Daj Maričeku! Ej! Bri! Eto ga bre. Sam. Mariček! Ajmo pobjede, mirno! Pobjedite! Prvo! Bravo! Ajmo svi se! Priđi mali, slobodno. Uže, Jakovljević, uže! Još ti! Ami! Bravo! Evo ovdje, Konja, sam des. Bravo, Jiki, se kupuj. Jole!
Pitati. Jesi ga ti pitao? Evo jave. Leđa! Ajmo Miloševića, ja te kažem! Dođi, Kenan! Dođi! Dobra! Nikolić! Prva! Evo ga, Luka! Leđa, Luka, leđa! Može, prvi! Ami! Ja! Fire! Daj, čak! Vrši! Jedan u šest! Ne mogu da ih pređem sve, treba mi neko da... Marišek! Izađi! Izađi! Još na njega! Još! Ajmo, Nikola! Petros! Dođi!
Bravo. Krenio malo, pazi utrčavanje. Čele, gdje sad? Pazi utrčavanje. Nema ti ga šesti sa njih. Sam. Široko, otvoreni smo, Izađi! Ajde! File! Vidi! Može! Bravo, Steva! Još! Evo je! Bravo! Evo je 5 udaranja, mirno! Manta! Ajmo pomeri, veliki! Ajmo pomeri! Eto, Emane! Ajmo tu lopta, Škonja! Bravo! Veća! Napred! Gazi ga! Nikola! Bravo.